Izina ry'Uhoraho Imana yaremye isi n'ijuru rihabwe ishimwe n'icubahiro. Ndabahaye mwiriwe mu izina rya Yesu Kristo. Uyu mwanya tumazemwo izindwi zitatu wari umwanya ubangikanye no kuvuga gushinga intahe kwanje mugabo mfatiye kuvuga kubwira abantu nsomye n'igitabo yuko abantu tudakwiye kwiganyira. Hanyuma kandi ndashimira Imana ko vyagiye birafatana gutyo nyene. Kandi hari ikindi cyanyoheye nagiye ndiyumvira ejo bundi burya mwumvirije uko vyagenze nabitoye ntevye burya nasanze nagiraniye isano na Pasiteri Ndizeye kuko twari duherutse kwigishwa incigwa kivuga ngo kumenya gutahura no gukira ibikomere vyo mu mutima. Safi sana. No kuvuga hari amajambo twasomye muri Zaburi ya 78 twabonye yanditswe n'umwanditsi Asafu avuga ngo ivyo twumvise tukabimenya vyabasogokuruza ntituzobihisha abuzukuruza babo, tuzobwira abigihe kizoza ishimwe n'ibikorwa Uhoraho yakoze bitangaje, kugira ngo bizigire Imana kandi ntibibagire ivyo yakoze, ariko ngo bitondere ivyagezwe vyayo. Hanyuma aha twarabonye yuko ivyo Asafu avuga nibihe. Uyu unye Asafu agomba kwerekana iki? Mu Bisirayeli bari barabwiwe, usomye mu gusubira mu vyagezwe, usomye mu kuvayo cyane cyane mu gusubira mu vyagezwe, yuko bakwiye kwama baritondera ivyagezwe vy'Imana. Hanyuma bakavyiga bakavyambara nk'amambe mu ruhanga, bakavyigisha abana babo, bakavyigisha n'abuzukuru babo, bakavyigisha n'abuzukuruza babo, ngo ukurunganwe rwabo ruzogenda rurakurikirana. Kandi babigenjeje neza kuko vyaratevye biraza bishika no kurunganwe rw'iwanje nanje. Kwari kugira ngo abantu bareke kwibagira Imana, kuko intumbero y'Imana nyamukuru yatumye ifasha ihamagara Aburahamu ikamukura mu muryango wa se no mu gihugu ciwabo, nuko amahanga yagenda arazimanganya. N'ubu murabibona yagenda arazimanganya, yagenda arafutanganya ngo ntihamenyekane ko hariho Imana yaremye isi n'ijuru itaboneka. Ariko abantu bizigira ibigirwamana, bizigire ibibumvye mu macupa kuko nivyo biboneka, bizigire ibibajwe mu mbaho, bizigire ibivugutiwe mu nkero, basenge izuba, basenge ukwezi, basenge inyenyeri, kumwe nababwira abavyeyi banje basenga ibintu vy'ibihimba vy'ibiti, bikaba ari vyo bishimira ko ari vyo bizoba mazigiye. Ivyo vyagenda birafutangana. Intumbero y'Imana guhamagara Aburahamu kwari uko yashaka ko azovamwo ihanga ryigisha Imana yaremye isi n'ijuru, ihanga rishingira intahe Imana. Uyu muntu rero murumva ko avuga ati ivyo twumvise tukabibona, ivyo navyo nibihe? Ningene Imana yakuye Abisirayeli muri Egiputa. Naho twabonye hajya mu kuvayo mu gihimba ca 32 ko bageze mu nzira, Mose asimbiye Sinayi ahamagawe n'Imana kuja gutora ivyagezwe, ko yatevyeyo. Murabona ko n'ubu vyari bikibakurikirana, ko bavuga bati none ko tutamubona, barabona ko ari we babona mu Imana. Ibi narabivuze no kwa gatanu. None ko tutamubona, ubona ikindi, ubona iyindi Imana izotuja imbere ari iyahe? Nico cyatumye bamuremera, bagaca bambura ijya migufu n'amashenete n'ibindi byose bari bambaye, hanyuma akabivugutira nuko birita twereke ingene ariko ko bari bakwije byose ntacyo bari babuze. Ntibitangaje ko baronse ingene bakora imivuba ngo bavugutire bijya bintu hama bishonge bateye babicuremo ngo kijya kimasa.
kandi muri ujya mwanya vy'ukuri usomye neza biri ukayitondera urabona ko wabaye umwanya muremure. Burya barakoze ikintu gihambaye cyane cyatumye Imana ishavura, kuko ijya amasa bahejeje kuyicura barayiteretsaho. Ni ikintu kidahema, ni ikintu kitumva, kirafise amaso mugabo n'ibishushanyo, kirafise amazuru mugabo n'ibintu bishushanije, ntikigira ubwenge, gicuzwe mu izahabu mugabo bagaca bakizunguruka kuko ari cyo kiboneka. Ucubona yuko icyo bari babuze muri iyo mwanya kwari ukwizera, kubera Bibiliya ivuga ko ukwizera niko kutumenyesha ko hari Imana. Kuhavuye woca usenga ibigirwamana, kuko ujya muti barawuguha ukawubona, bakakuvuga bati ushire mu mufuko ukawubika, bakavuga bati bagucurura sago ubu ubona. Naha niho Satani yagombye kuduhendera. Ubu ubona ikigegene cy'igiti bahaye umuntu abakibona, kikaba gihambaye rero mu maso y'umuntu ariko arakiraba gusumba Imana yaremye igiti, kuko ntiboneka, ibonwa mu buryo bw'impwemu. Asafu yavuga ati ivyo twumvise tukabimenya n'ingene Imana yarongoye Abisirayeli, nibitangaza yakoreye muri Egiputa, nibitangaza yakoreye mu nzira, ingene yabajabukije inzuzi, ingene yabajabukije ibiyaga, ingene yabakijije ingabo za Farao. Bageze imbere urabona bakaca bongera bakavugira ngo babuze inyama, babuze makongombre, babuze ibitunguru, bakifuza ko bosubira muri Egiputa mu buja. Ivyo bakavyiyumvira bakavyifuza, kandi urabona ko vyaruhukiye no kubakwegera, kuko kijya gihe naho Mose yasabiye bajya abantu ko Imana yarivuze ati igigwa inyuma wewe uzobandanya nzoguhinduramwe ihanga ndabamaramanya bose. Hajya kijya gihe usomye neza niho Mose yasabye Imana, aringinga Imana, aragira inama Imana ati abantu bozovyumva bagatwenga bakapfa bakeguka, bazogira kutari ufisi yubajana, bazovuga ati iyo Mana ntiyibaho, yarabahenze, yari igiye kubamarira hajya mu bugaragwa ntawe yari ifise ibashira. Ariko kuko byari byashavuje Imana yaramwumviye, yamara bajya nyene ni batanu umwe yashitse muri Egiputa mu Ikanani. Yavuze ati ndavyemeye ndavyumva, kandi Imana ntiyarinze kuyibwira Mose, yavuze ati ndemeye nta ngorane. Mugabo bagiye barapfa kamwe bagenda barapfa mu nzira, nkeka ari bo mbere batumye n'urugendo ruba rurerure, aho bogiye igihe gito ikaba imyaka myinshi, kugira ngo ko bagararije Imana bose bahonere mu nzira atawushitse mu gihugu cy'isezerano. Ivyo rero navyo Asafu birimwo mu vyavuga ati ivyo twumvise tukabimenya vyabasogokuruza, uko bagiriwe neza n'ivyo bononye hama bakabizira, ntituzobihisha abo tuvyara, ntituzobihisha abuzukuruza babo, tuzobwira abigihe kizoza ivy'Imana yakoze. Imana ishimwe. Niho mfatira rero jewe nkagumirizaho nyene. Mu ntango nababwiye ndi nahora mfise ubwoba kubera hari ibintu bitaratungana. Nababwiye navuze nti nimutangare ko ntawogira 100%, mugabo aravuga nti niki naco, ukavuga uti niki naco Imana nditeze kwingirira ikigongwe, niki naco nditeze ko Imana ikora uko igomba. Tuguma turindiriye rya jambo riti ivyo ugomba bibe Mana, mugabo witeze ko hari naho yo bigomba bikaba, kuko Imana ndidupfa kuyitegeka ngo tuzi gusenga. Siko ndaribibutse iri jambo, hariho uwundi muntu yarigigishije neza numva riranyoheye, ati Imana iri n'ububasha, iri n'ubushobozi, nanje no vyemera, igwo gukora ikintu ishatse mu kanya igomvye ubunyene, bicitwa Imana naco inaniwe. Ariko umuntu avuga ati rero ubwo bubasha Imana ifise ntibushobora kuba nk'iminyororo ngo buhindure Imana imbohe ibe nk'iyijyanwa ku gahato ati uruhuko bikoze. Oho ya, ntibuyiboha, ntibuyijana gukora mu gihe itateguye, ntibuyijana gukora mu gihe idashatse, iguma yidegemvya aho izogombera izobikora. Kandi mwibuke yuko hariho n'abamaze gupfa biteze ko izobikora. Je kubera kwizera kwanje kumeze nk'uko umutimba inaratimvye, nta nico bitwaye, kuko igihambaye usomye neza mu butumwa bwiza bwa Luka hajya mu gihimba cya 12 ivuga ngo yemwe busho butomwe ntimutinye, kuko so umwijuru bimuhimbaye kubaho ubwami. Ico kirahagije.
ko nibuka nti yaremeye kuduha ubwami ntaco iki ntiragikora mugabe cyari gihambaye cyari iki kwishobora kumparira ibyaha byanje atahandi no kuye atawundi yoshobora kumparira ibyaha byanje ico kintu kiramaze kuko sinzoja muri gehinomu ariko naravuye mu rupfu ubu niraramiye mu bugingo ndiho ndi wa Kristo niyo nopfa mpira kubu wiwe jeweho niho mpagaze kandi nico niyumvira kwigisha abantu kuko ibintu niyo twobironka aya majambo y'Imana arongera akavuga ngo hajya amahoro n'umunezero ntibiva mu bihinda by'umuntu twamye ku mpanda twebwe twagiye guhamba ahantu bahamba ku umuntu twahambye bamuhambye ku miliyoni n'amajana 8 bagabo twari kumwe mu murongo w'abantu bagiye guhamba ku miliyoni 12 ubu rero bose twabasizeyo bari mu kuzimu wahambwe ku miliyoni n'amajana 8 n'uwahambwe kuri 12 miliyoni hajya naho ubona bubaka zijyanzu bakazubaka zikazimba paranimvira nti kuki batampa ngo nje gufurunisa y'amabuye kuko hari himva urabo kabona ati kwenda yifurunishije umusenyi n'amabuye ibintu biyigize ndabona ko nomara nk'amezi 3 ntekanye atake bazo mfise c'umuceri n'ibiharage n'inyama noyisuma mugabo mwibaza ngo bijya bifashiki ujya muntu ari muri ijyamva burya hajya hari kiriyo hajya kurya ujya yahambwe mu kirago aho haruguru ku nguruba banuka kumwe narigeze kubabwira ubundi munsi yuko inyo zijya zivegeta mu muntu aboze hajya ntituzisanga mu kuzimu oya burya haziraha niho ziri iyo rero zironse kajya kajyo urumva zica ziserura aha rero nkavuga nti intumbero yiwanje nuko dukwiye kumenya ivyo Bibiliya ivuga yuko bidahinduka ivyo twumvise tukabimenya tugasoma neza Bibiliya ntidukwiye kuvyirengagiza ariko iyo dusanze twabicumuyeko dukwiye kuyihana nidukwiye kubifata nk'ibisanzwe kuko Imana yarakoze ibitangaza n'ubiguma ikora ibitangaza ariko hari igihambaye yakoze nko gutanga umwana wayo Yesu Kristo umuntu atagira icyaha atacumuye hari ikindi kintu gihambaye kuri Yesu Kristo iyo tuvuga yuko Yesu nta cyaha yakoze nta n'ingorane n'imwe nta cyaha yakoze mugabo rero hariho akabijya ntacyo yakoze kandi no muri we imwo ndani ntacyo yari afise ariko ko siko twebwe tumeze twebwe twokwirinda mu bubasha bw'Imana ikatuzigama ikaturinda rikarenga tudacumuye atacyo dukoze n'amaboko ariko uze wumvira agahindira mu mutima uze wumvire bijya wiyumvira bijya niyumvira uze wicara ahantu biharure ibyo twiyumvira kuva mu gatondo naho hoba mwisahimwe uze uraba ivyaha usanga twakoze Yesu yarera ku mubiri akera ni ndani mu mutima no mu magufa no mu maraso yavuye amaraso yera yoza ico givyaha Imana ishimwe none rero nibi hanyuma ndongere imbere yuko cambandanya gato nungikanye ko irindi jambo rivuga riti ntitukiganyire tuvuye mu bya Filipi twaregarutse ini wacu gatonya hari habo twariko turabivugana ejo turiko turaja ku maziko yuwo twari tugiye guhamba murazi iyo umuntu ahagaze mu kwiganyira by'ukuri mu mutwe wiwe ivyo gutera imbere biba biheze muri ibi nagenda avuga burya hariho duke nagenda cishamwo abantu bitonze boronkamwo n'ubuzima woronka amafaranga kuko ubundi muntu niwe mperuka kumva ariko arigisha ati ugomba wewe ni waba uri umuntu agwaye kirazira yuko wifatanya n'abagwaye ntaco wobafasha urumva nabo nyine ntaco bagufasha uri umuntu w'umukene yareka kugumutonze mu mirongo y'abakene
mugenda murajyanira ku nzira nani abapfa ubusa emwe ga yewe oya uri umuntu w'umukene bariho baca babishiramwo n'inzigo ukamenga naka abivise byari gwawe oya nibyiwiwe hagera biza kuya yakoze ijoro n'umurango iyo abikuye ntaho wohamenya ugaca ushiramwo inzigo ukamenga ntimukwiye guhana yamba ahubwo wari kubyina ubonye uramukanije n'umutunzi none bamwe dufise imigenzo mibi kuko tugomba yuko ahubwo apfa kubera yarari inyama nanje narari irengarenga akwiye gupfa kubera jewe nasabye lift nawe imiduga yuzuye mu rupango akaba atanimwe yampaye yarakwiye gukorokera mu manga ivyo navyo nyene muze mugume mwibuka yuko bitugumiza mu bukene kuruha kuzopfa turushe ivyo ati iyo uri impumyi ivyo byo Yesu niko yabivuze ko ati impumyi zito nawe mwoba muri abanyabwenge uburazi bariga muragenda mu mashure hari amashure y'abagendana ubumuga bwo kutabona hama kamenya ingene nasoma igitabo bagifata nk'igitari impumyi iyo ariko arasoma igitabo kuko n'intoki acisha ko mwena hama akagenda aravuga barasoma bibiliya ziriho zandikiwe abagendana ubumuga bwo kutabona urumva barashobora kuba bahinga barashobora kuba barahije amashuri n'aba intellectuel ariko uri impumyi oyugo muri impumyi haje uwundi ati muri mwibarabara muri ko muragenda akakuja inyuma mwese mukaba muri impumyi amatahiriro Yesu yavuze ngo ni hehe ivyo navyo ni jewe oya uri impumyi je mpora ndaba mumbabarire mungirire ikigongwe hariga abantu twikwegere ibintu wewe ugenda n'amabekiye ugenda ucumira twa uri kurataragurika ivyiyumviro byawe ugaca wiyumvira ko utegerezwa kuzana uwo nyene mwese muzogenda mwibarabara ari nk'ibikere none aho ntiwiroze ko ufise ububasha ushobora kuzana umugore ukamutunga ntiworaba ukomeye urugo rwofuma rubamwo umugabo w'ikimuga mugabo n'umugore akomeye hakabamwo umugore w'ikimuga n'umugabo akomeye kugira ngo hagize igitera hagira utera uruwundi niko jewe ndabibona rero no kuvuga yuko ubukene ukwiganyira iyo wicaye ahantu nk'ubu nk'akarorero urashobora kuja wumva nk'ubu ivyo mu Burundi wacu biguma bivugwa ku maradiyo Uburundi burakenye Uburundi bw'ingorane Uburundi hanyuma rero iyo wicaye nk'ahantu guma wumva ivyo nyene mu Burundi nta kintu mugabo wicaye ngaha none ugomba bikoroke bigusanga aho wicaye mu Burundi turakenye mu Burundi nibara mu Burundi n'akamaramaza mugabo wajyamye uri ku telefone ivyo bintu nta n'ikintu na kimwe bigufasha wasinziye bugira buce ubu rero uja kuvyuka nko mu masaha 7 kandi ucusaba bo muhirinja wazanyangaye wajyamye ibigonera byarekeye hanyuma wikanguye ngo Burundi burakenye ni ukenye iyo ngira ubwenge ariko birakabona kumbure simba narakira umwami Yesu nta quartier nimwe muri iki gisagara ca Bujumbura ntaba mfisemwe inzu kuko 25,000 najya ku munsi kiyeri kigwa amahera 70 yari amahera yo kugura ndibaza sinzi mvuze gisande mayose nganoba nihenze inyuma yaho muza 92 kuko jewe ayo murazi navugiye ko nayafungura guhera nko muri 79 kuduga byagiye guhagara muri 88 niho nari ngeze burya niho ngira ntarukire niho twagarukirije ujya munsi none ngira ntarukire ni yarezime gatonya no kuvuga yuko hariho umuntu mpora ndabaho anyereka yuko yaguze itongo ry'ibihumbi 200 iyo ndiko nta na kimwe ndamubarira mugabo ndiko ndagitegereza nkaraba amamiliyaride yori gurisha ubu haraho mvuga ati Vincent koma
ntimugende guta imyanya. Bababwiye ngo akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu. Urambwira ubu ngene twosubira mu 2020. Ntituri na 2024. Ani tugomba twinjire na 6. Burya tuzokoroka dusubire kuri na 4 na 3. N'umwanya y'ubuze ubutaye uzowurondera atawukiukura. Bimwe nakubwira ukipata franga 40. Cha Giswahili twagira dushwane na ntuze ngice ndakizanye. Neroje arangira ikigongwe. Namubwiye ngo asobanura irya ndirimbo kandi ndayisabye araja kuyisubira. Nawe yagomba kuyivuga nk'uririmba. Ariko je ndashaka avuge amajambo. Nkeka cyo gituma nacimbwa ntireka dufashanye. Nagomba avuge kujya navuga mugabo ntavyo yoshobora ko na je sinoshobora kuririmba kujya ririmba. Sivyo? Reka kuyarira rimwe. Ngo witeze kuzoronkera rimwe muri yaride. Eho yareka sigaho. Okay, reka honda hasinde. Amaganya rero iyo umuntu ariko ariganyira nta muntu numwe ndakagaruke kwaka. Ninda rava ngaha ko twishinga kuvuga iryo niryo ngarutse ko Burundi burakenye natwe ari natwebwe mbere rimwe na rimwe muzosanga tubukenesheje. Hari umuntu arava ngaha ngo amanuke mu gatumba n'amaguru agiye kuraba aho yose bakaze. Ni bangahe muri twebwe amanikoro toke hejuru n'amaguru. Aho rero mwiteze gutunga. Abandi amaso aratukura. Nturabona umuntu yambaye amafime kubera yari yatajyamye yumvira ingene arironka. Amaso agatunuka. None sisi tunarara turicaye tugiye mu makingi bete. Reale twapanze liste nabi. Wako Espania uko. Wewe uri mu gishingano. Iyo liste wayipangiye. Ibi bintu bizotumara. Ugwaruka n'ingumu bari mu kuzihana. Harimwe abatigira namba ruku betinga namba ari gute. Hariho abayaronka mugabo abandi n'ababandi. Kuko bayajana yakaribwa neje agasubira yakaribwa benshi bariko bariba. Real iri muri Espagne. Barcelona niyiri nta numwe akuzi. Urashaka ugenze mahoro. Genda mu gatumba n'amaguru 8 ugaruke n'amaguru. Genda mu Kabezi genda mu Gitaza ni magara uruhe uri kurarondera. Ureke kuguma wicaye ngo turakenye ahubwo urapfa. Twahejeje kijya gihe twahereje mpeje kuvuga ingene rero nakiriye umwami Yesu. Ingene nakiriye umwami Yesu narabashingiye intahe uko ujya muntu w'umukobwa yarahejeje kutubwira n'ingene nagiye mu gitaramo kanyuma ngakizwa nakiriye umwami Yesu. Bijya bidayimoni byari byarananiye abapfumu inshuro nyinshi. Nararaguje nkirirwa hanze ibyotse bikirwa birapfukera mu nzu ndiyumvira iri jambo ndarisubira mu inshuro nyinshi. Ndagomba gushingira intahe izina ry'Imana yaremye isi n'ijuru kugira ngo biremeshe umutima wanje ugumuremye nagwawe ureme. Nagwawe umenye ko hari Imana ikiza, umenye ko hari Imana itabara, umenye ko hari Imana. Ureke kujugumizwa n'abarozi kuko ntaho tuzobahungira. Ntaho wogira gute uzubariritse nta hantu namwe hatagira abarozi. Namba je mfise imyaka ingana uko namba ufise iyingana uko nyene ungana ntugire nguraha abarozi batari. Eka tumenye ko hari Imana ikiza, tumenye ko hari Imana itabara, tumenye ko hari Imana ikora. Naho hari abatovyi bariko baragenda barabesha bivugisha ngo ni Imana yavuze. Ndashima ijambo ry'Imana ko Paulo avuga ati mubanze musuzume izo mpwemo murabe ko ari zavuye ku Mana. Nta kibazo nitwagenda twitonze tuzobimenya ivyo tuzobibona. No kuvuga yuko nico gituma ndabigarukako byari byaranse ariko uwo munsi narakize. Ndababwira ko ari gushika n'ubu. None rero nakoze ibikorwa by'Imana sinzi uwo mutima Imana yanshizemwo uko no ukubarira. Kuko ndongoye muri 92 narashoboye kumara ntararenza indwi 2. Mfise umugore mushasha mu nzu ndumugeni.
nambari jemba ndumugeni sinowombaza mugabo bakampitana tukagenda kuvuga ubutumwa bwiza aho bita mu rukuba tukaharenga tukashika mu nyankere tukaharenga tukashika aho bita mu mbuga tugaca dukubitayo iminsi nk'ibiri cyangwa 3 tubwira abantu ubutumwa bwiza dusengera n'abantu bagwaye ikindi gihe tukambukiranya tukaza imboza ni ino hejuru ya Musaga hari twakoreye Imana ku buryo atakibazo nari mvise inguvu nari nkizifise kandi sinicuza igihe nakiriye umwami Yesu nico gihe Imana yari ibigombeye nico gihe yari ishatse kungirira umuntu ngo inkwegere kuko udakwegewe n'Imana naho uri hano nibi birashobora kuba atani ico bikumariye n'ubuntu bw'Imana nkorera Imana tukama dutaha saa 4 y'ijoro saa 5 y'ijoro iyo dusengera abantu bagwaye mu gitaramuka abavuye no mu Kanyosha abavuye hirya mu za Gitaza abavuye hehe bose baza gukoranira mu gitaramuka hari igihe cy'umuvyuro wari uhari ivyo bihe vya 88 wumva bakubwira aho abantu mu kwinjira mu rusengero bakwa kubomora ibibambazi aho byasaba yuko wofuma uguma wugura imiryango kugira ngo abantu bazinduke bataravye n'amasaha ku buryo umujya w'igitari itari imeze nk'iyi y'ubu numva kandi twavuze bisanzwe nta buhinga mugabo umuntu akoze ku mujya w'igitari ati uri nkariya ku musozi wumva umenga n'umutima zuyeyo ivyo gufungura ivyo kwiyumvira ngo hava birindugumba wagenda uriruka ivyo bihe tubibamwo igihe kiba ciza mugabo rero guhera cagihe aho nari mfise vya bipe murabize nababwiye yuko nakiriye umwami Yesu mfise ibipe 3 bijya bipe 3 rero wa muti wo kwica indagara urya yari yarawumpaye yari yambwiye atumviriza nakubarira igihe cyose niko babivuga kujya abadayimoni babitangwa n'abavyeyi ikintu cyo gusambana yavuga ngo igihe uzoba wariye akananasi ntuze wegere kuri no rusenga ntuze wegere ku bwato uzobanza ufata uwo muti ushire mu mazi mu ndobo ubanze wiyoge kandi n'abakozi bawe bose bategeke ko ari uko kuko mutagize uko bizopfa ico gihe rero muri kujya kwezi kwa 4 ntangura kumva amagorwa mu mutima wanje kuko niyumvira gusubira kwitanganyika nkaza numva namosoza raje ntazi yo bivuye abakozi bakaguma bariko barakora bonyene ugihe cyose ndavyiyumviriye guhera muri uko kwezi kwa 4 no kwa 5 no kwa 6 biranka ubundi munsi naravuye no muhira ndagenda ndashika kure ariko umutima uranka numva amagorwa ni menshi mu mutima nkumva ikigumbagumba ngaca nkata nkagaruka muhira hageze mu kwindwi mpatirako ndarenzako ndagenda nkugiye kuraba ivyiwe uwo munsi ndaroba duca tuja mu kiyaga abamenyereye mu kiyaga muri kujya kwezi kwindwi nta mvura ibigwa nta n'imiyaga mu kiyaga ibihari ubisanzwe haba hatekanye tugaca tuja rero ico gihe tuja mu kiyaga atana kimwe dufise isashe tuja kuyifuka ndaco twiteguriye ngo dukaze ivyo bita amarayi gufunga kugira ngo umuyaga niwaza ntubisambure ngo duhone twigira gutyo nyene iryo joro twahatswe guhera mu kiyaga kuko uruzi rumena mu gihe c'imvura bita ingunza ruzana nino rujana hari rwamenye mu kwindwi muci kuri uwo munsi nyene nagiye kurara mu kiyaga ruba rwinshi cyane ku buryo mu mutima wanje nkumva ijwi narakubujije narakwankiye turiko turagwana mbona turi mu guhava dupfa umutima nkumva ndihebuye mugabo handi ati narihanye naho ntopfa nchanja mwijuru irindi jitibwira abo muri kumwe abo turi kumwe ngaca ndababwira ubutumwa bwiza mugabo sinda babwira ivyo ndiko numva mu mutima wanje nkababwira nti mwihane kuko turabona ko tutashobora gushika ku musozi no munsi mwakira umwami Yesu bimwe mpora ndababwira mukabifata minenegwe ivyo sinzi ko bavyumva mugabo igihe c'intambara sha abantu barumva wogira ngo ni ntore wogira ati n'abapatiri aba bantu n'abapastori mugabo uko bitera bihera haje urazobaza bitera bivayo fie mu mwanya ubuzima bwa bundi nyene ico gihe uruzi gwahora rudusuguma rutujyana kure mugabo bwagiye guca tugeze nk'ingaha ku musozi ari nkaho kwibarabara hajya kwipave turiyumva ingene duteye tumanuka imyaka yose nari imaze gwadutera utujyana ahubwo kure nko tuja kuduta muri Kongo ico gihe navuye mu kiyaga sinasubiye mu kiyaga niwo munsi wabaye wanyuma naciye ntekera ndagenda vya bipece ndabisigayo
babandi nasizeyo rero batangura kubifata nabi, ya mategeko ntibayakurikiza, bitangura rero guhomba. Icyambere mba ndakigurishije, kandi igipe gihombye bari babizi ko cica, kugira ngo uronke umukiriya kikugurira biragorana. Mugabo naramuronse. Ivyo bindi bibiri bisigayeyo nyarukije muri makenyi babituriye muri 95, babiturirana n'abakozi 6 bari basanzwe ariyo bari babirariye ku Mutaga. Igitero cyo mu Mwange hahandi navuga ko nayobewe ni mu Kinani niko hitwa. Igitero c'abasoda, murabona kiriya gihe c'intambara hari ama essence, urumva ama moteri, ama petrol cyane, amatara, babituririye hamwe byose, ubwato n'isenga n'abakozi bari sabi wanje gusa, n'abandi basanzweyo, uwakize n'ubutarariyo. Uca wumva rero ingene bingendeye. Okay, uyo mwanya harageze, je Vincent ndahunze, mpungiye rero ino, nzanywa n'umugabo araho, ibi ndabicagagure ndeke kwega ko mbona hasigaye akanya gatonye. Uyo muntu anzanye ino aca ansabira ahantu mba. Ibitangaza vya mbere ntanguye kubibona kuko Jesse nigeze mba mwihema, nabaye mu nzu isize irangi. Abaza aho nabangaha kwa Johnson barabizi. No kuvuga yuko ico gihe ndahabaye atereka ndagusabire, uzoguma hakuri gusa, nsabira kaze ndagusabire ku murango wo mwijoro, ngaharura nkiyumvira amavuga mbonye ntoya ku murango hari gihe byonsaba ko nsimba, hari aho noronka aho nsimbira, sabira mwijoro cyangwa umunyezamu hajya. Imyaka 10 niyi. No kuvuga yuko ico gihe ugwimo rugiye kugabanuka guhera nko muri 70, murazi ko intambara yaheze mu neza seserofe ni 2003. Oya na gatatu. Intambara yahagaritswe mu 2003. Muri na gatanu niho habaye amatora ya mbere. No kuvuga yuko hajya kijya gihe jewe mbonye ugwimo rugiye kugabanuka, ntangura kwiyumvira ntisubire niyungunganye, nja ku Gatumba, amatongo nari mvise hamwe nkagurisha nkazana. Dawe wanje yari murana ari karantu wenga, ujya ni bagiye kumvira arati ngo nawe udandaza intungwa. Ayo nahaboneye nkorerayo imyaka 4 n'igice, mpombe miliyoni 13 n'ibihumbi 700. Muri ayo mahera mpomvye hari ayo nari kuko baza baranja amadeni ndongindera abakiriya bajya bari permana, kumbu jya dawe we yari yarabirundanirije, nanje nkaja kurondera ndabe ko no baronka, ngaca ndabaha amadeni abo ndayahaye nkazotegera ko baza bakabagiye. No kuvuga uko niko nagiye ndahomba, ibintu biraba kamaramaza, ndajya amadeni kuri dispensaire aho nakora izamu, ndajya ideni abandi bantu barangurana, mugabo biruhuka ari uko mvuye mwihigano. Maze kuva ico gihe kimaze kunshikako, no kuvuga ko ndashitse aho ngomba guheza. Ni ingene kijya gihe navuye mwihiganwa ry'abadandaza hano kwa Johnson, nari nandikiye guhembwa 60 ku kwezi. Mugabo kubera nabatse 500 muri kijya gihe, kugira ngo nongereze ko baranyiba, nkaduga nkagurisha n'indi tongo Gatumba nkaza nashizemwe mu mezi 2 yaheze. Ico gihe no kuvuga yuko bya 60 sinabihembwa kuko ntibafyina, bakati 42 kuko basaba ko mpeza kuyishura mu mezi 12. Amahera nabona byari 18. Ayo yandi ntiwirigura amenya ngo yaciye he. Hama gacusinya ugacugenda kugideni rero kumwisho. Igihe abandi bahembwe batahana isashe n'abana mu rugo bakabibona, papa imbombo azibona ibitazi yo gusaba n'indege. Imbombo ndayikurahe ko ni kilo cy'umuceri ari deni ndiye ariko mwisho. Kuko iyo 18,000 erega nabana iriyero kenze, kugira ndabe ko noshika imbere kumwisho. Hanyuma rero hageze nko ku matari 2 3 ngaca nongera ngasaba rero yindero kenze. Urumva ubwo buzima bwari bugoye, nari impanzi inzu y'27,000, mugabo nkaronka 18,000 byo gufungura. Urumva nturinda kugereranya ngo nangahe ibyo uronse n'ibyo ufungura niyo bibuze ucuryama, nturinda guharura ngo nari kujyaya. Ico gihe kimbera igihe kibi, birafatangana biraza birashika mu 2009, biraza birashika mu 2011. Ndiko ndataragurika cyane, Imana niyafasha ngira abazonyengera ikindi gihe nzogaruke kuvyo ndiko nasimbaguritse nagiye ndataragurika. Biraba birebire, biraba ibintu bibi. Ico gihe Pastor Izahake arabyibuka,
ko navuye mu ihiganwa hariho amahera mperanye ibihumbi 100 mwishira hamwe ry'abadandaza b'impene. Iryo ryatumye baja kunyitwarira kuri pejipe bakavuga bati yaranse kuyaturiha umushikanye hariya ntavyo ko ngo nkwa ava yatanze. Nja kuburanywa n'umuntu ngo azi kuburana ngo w'umunyakayanza ngo nigitangaza. Ndashima Imana kuko niwe nahatswe gusigayo. Kuko narasiguye numva singira ni sengeri imwe singira ni meya. None mvuge gute ivyo navuze sinokubwira iyo byavuye. Burya umumopeje yahatswe kumuha amakofi. Kandi nta n'uwasubiye kunyishuza. Koma shetani. Uwundi mujama umwe amahera yiwe yari yarampanye neshiramwe yahombeyemwo wewe biraba birebira aja kunyitwarira mu ishamba muri FNL. Ndiko ndabivuga nwenga kuko sasa ninafurahi sana. Ndiko ndashingira intaha Imana. Ivyo navyitabira rimwe iyo mvuye kuri pejipe convocation kuwa Mungu bandika ku gapapuro nkuko. Abagenzi babibonye ati ntupime ukadugayo ntuzogaruka. Kandi uwo mugenzi yari umugenzi ndanse no kuvuga aho twahurira n'ivyo twakorana kumbure ko bari gutoba muri bimwe mu vy'Imana. Ico gihe ndababwira none mwase yuko nitaba eca munyereka iyonja. Kuko kijya gihe murazi ko no mwikambi cyo bagombye bagenda bakagitorayo. Ababizi abari bahari kijya gihe apana babubu ngo cyara bavunye umuntu w'imyaka 15 16 ngo cyaramvunye uvuga ivyo utazi. Ntaho nari kunyegerera kuwa mbere nduzeyo naho nyene Imana irangirira ikigongwe munsi y'igisaka kiraho nta naho narinze. Numva uyo muntu nisiguye ukuntu byagenze uyo muntu yanjanye yo nawe yarahatswe kuko bamwagirije kubatesha umwanya. Uyu n'umwanya wadutesheje ibitsi byo twe tujamwo ahaguruka n'ingabo arigira. Nane nsigara ndamubwira nti uburyo uri nitombora. Burya habari kuza kugutora hanakunize. None rero reka dutahe. Ubu twari tukirimwo ubu zaraheze mu bisanzwe pi. Ico gihe no kuvuga ko nawe nyene urumva ingene Imana yagira binkurako ntiyasubiye kunyishuza. Ariko rero hariho uwundi yari yaranguranye ibihumbi 200 nari maze kumwishura asigaye ku 68. Wewe yaranyitwariye aha kw'izone kandi narahafungiwe amasaha ya kuko nari nagiye ntarenze ibihumbi 20. Kandi kindi nari nirengeje imbere ya opeje akabangwerega ya opeje ngo nuko angaya ari abantu bazi kuzugwira bakavuga ijwi ry'ububaya ngo hangwa afise ngwe mabeni ngo imisenyi ngo mabuye bariko barasesa ngo nampa amahere yanje wa mopeje nabwira none umuntu ko ari inshuti aba mwitongo ni parcelle ya mama n'inzu ni isigwa na mama ibi bintu bigiyemwe gute ko ari deni yampaye jewe ntamwivye. Opeje ati none mubwire rega Jesse je naguhamagaye navuge witahire je ntaco dupfa na wewe nyamugora toyo ntagende bandohokirije indani. Ndashima Imana kuko nari mfise hari abagenzi babimenye nayo nabibwiye muri ayo masaha 3 bari banzaniye ivyo 30 cashira kuri vya bindi 20 nari mfise ncanda yaha wa mopeje hanyuma turataha. Imana ishima. Ibintu rero bihera ico gihe birononekara. Mu bihumbi 2011 harateguwe igikorane ca communauté. Nari ndi umurongozi wa korale centrale. Nta numwe yabimenye. Ivyo nari ndimwo. Mwabona nkompoza indirimbo, nza ndabigisha indirimbo, kandi izo ndirimbo nazikompoza imisi yose. Kagenda kwibotike ngasaba bakampa ideni y'umuceri n'ibiharage, hanyuma ngaca ngenda muhira bariko barabiteka ngacamba mu kwandika ururirimbo. Kandi mpejeje gufungura ngaca ntora gitari nkarushira mu ijwi. Hanyuma ngaca ndaruzana muri korale vy'izigiro. Ntivyari bikenewe ko umuntu yamenye ivyo bintu cyane kuri jewe ni Mama Ogi. Kuko Mama Ogi ikindi gihagiye Uganda yaranzaniye mbere isamaki. Kandi yaraterereje no mu bantu aratereza mu baririmbyi ati nta bantu mwogira amahera ngo dufashe uyu muntu. Jewe nkumva isoni mugabo nkumva ko wowe bamfashisha yo bangiriye neza. Mugabo ntaco bakoze barakawutse. No kuvuga
ndakivunagure ndagipfunyapfuye. Naramaze imyaka 4 ntunzwe n'ideni ry'umuceri n'ibiharage ku mabotike. Ntaronka ahantu nkura 1000, ntaronka ahantu nkura ko kijya gihe byari byoroshe na 2000 warashobora kugaburira abana. Ikintu nibuka nuko ari umunsi navuye muhira njana n'umuntu nzi ko afize amahera, jewe abana baramfanye kuko niyumviriye abana jewe n'umutima uramvamo. Mva muhira nca kumuhana wa mbere ndabaza 5 ati singira namba, ndakoroka nja kumuhana ugira 2 ni muri heha, ati uno munsi banyishuye nabi yari umudandaza, banyishuye nabi nawe ngira njane kudandaza ntakwiye. Ndavayo ndereka nce muri Taba, nca muri Taba kuraba umubibi araho yarapfuye nawe yahora ngo pesha, sanga harugaye ndabura nabo mbazi yo yagiye. Ndereka nce mu isoko, ndaza mu isoko kuraba uwundi muntu yahora ngo pesha umuceri n'ibiharage, sanga mu kibanza ntiyaje wa muntu twari kumwe. Ndereka nduge mu Gisandema kwa Edimo ndabe kukurya nawe nyene ahora ngo pesha, ndahashitse bati yagiye mu idobori kurima kuko niyo mamo yiwe. Ndavuga nti hoke nta ntandi mbona noja, reka mbandanye muhira. Nshitse imuhira sanga umugore ariko arateka. Habari gani mambo ya mendekaje, ati Arine burya yazanye ibiro 2 by'umuceri n'ikiro cy'ibiharage, nimumfashe mumpera Imana. Reka sabe abantu bo bari ngaha, hariho umuntu nipfuza ko mpamagara marire ijya minota gatonyi naho mbonirenze. Hariho umutama Antoine ngende mwifuza kumubona ngaha, Papa Derira, kandi bamfasheho ko umwanya uraheze. Hariho umumama Mama Beni ni Alice, kandi namba na Mama Rupara ni Mama Ndeni, umudamu wa Migambi Emmanuel. Namba bari hano ndabasabe ndabinginze baze ngaha. Kandi n'umudamu Dafroza Mukaedimo mu Gisandema ndamusavye nawe nyene niyo bari wari aze. Kandi nahatoba yaje ndavuga. N'uwundi mutama yitwa Mombasa. Sinzi menga ntabandi nibagiye. Muzehe je nari nagusavye yuko unyaruka ukabona bandomaritse kuri iyi minota, nawe we uvyikoreremo ko ntabona abandi. Reka mvuge uyu muntu muri iyo myaka yose namaze warakoze kunduhurira imitwaro, kubera yagenda kurondera akazi n'umwubatsi nta nico dupfana na kimwe. Mugabo yaraza amagorwa ngowe akanigana na shebuja amusaba akazi, mugabo akanigana ansabira nanje aho nosesa amabuyi cyangwa umusenyi ngo ndonke iconje. Warakoze kungirira neza, warakoze kunduhurira imitwaro. Imana iguhezagire. Alice Mama Beni nabonye ngira yari jamba kuko bakoranya n'uyo Mama Rupara ndiko ndavuga kugira ngo barabe ko bokwiza 5,000. Umwe ati je mfise 2,500 n'uwundi ati naje ndabirondera 2,500. Uwo munsi baca bampa 5,000. Hajya ugira isoni barababeshi, kandi 5 byarasumye. Mvuza ko konyene Imana ibaho umugisha ihezagire n'abana babo. Uyu navuze ari nani Dafroza yaba yaje n'ibihumbi 2,500 nasigaye ko nace ndabimuha nari nabizanye kuva ico gihe, kuko nta munsi numwe yanyimye ideni ry'ibiharage n'umuceri. Ikaye ikuzura ariko akandika no mu yindi. Yarangiriye neza, yaranduhuriye imitwaro, nawe Imana izoyimuruhure. Ujya mugabo Mombasa navuze iciza yankoreye muri ico gihe, yararonka amahera. Yaraho wazubona antomye je akangira umukozi wiwe, mugabo adakorera ubusa, akantuma muri CCM nkaja kurotira amahera. Antumye nkazana 150, namenya naza ndabizi ko 50 ari vyagirambe.
antumye nkagenda gusuma inyama, haraho yantuma ibiro kenshi oya inyama yakunda kuzigura turi kumwe, aguze ibiro 3 nace menya ko ikiro ari gwanje. Abo bantu baranduhuriye imitwaro, abo bantu baramfashije, abo bantu barangiriye ubuntu, Imana ibagirira ubuntu. Harajya amajambo tubona mu gitabo cy'Abigalatiya, hajya mu gihimba cya 6 uhereye ku murongo wa mbere, hajya hariho ahantu hari amajambo avuga ngo bene data mwebwe umuntu muri mwebwe niyo yocumura, ariko mwebwe abimbwe mu muhagaze mu muhanurishe umutima w'ubugwaneza, kandi wiyubare nawe ubwawe woye koshwa nabi. Ariko acamanuka ku wundi murongo, hajya ku murongo ugira 2 akavuga ngo muruhurane imitwaro mushitse muryo ivyagezwe vya Kristo. Turuhurane imitwaro kuko ariko gushitsa ivyagezwe vya Kristo. Tureke kujinja ngo tuzite, twibuke ko hanze hari abantu bashonje. Namba turi abantu bavuga ubutumwa bwiza, tureke kugara tubigarirako, kuko ijambo rivuga yuko tuzobisiga ku isi ntituzogibagira, iryo riguma rivugwa ntibabigutana byose. Bakujana mu modoka nziza muga batari gwawe, yakoswe gwawe no nyoramwo. Turuhurane imitwaro, ibi naho no bikatishiriza mu nshuti. Hari abo muvukana mutavugana kuko hari wagucumuyeko, ariko nawe ntihabuza abo wacumuyeko. Vyofatigwa ko vyose waranse kumufasha, ariko nawe wobura ikigufasha. Tuvyirengagiza ivyo, tugiriranira ikigongwe, turuhurane imitwaro. Reka rero mvuge mu guheraheza, mvuge ngo iki, hariho ingene turiko turagenda turaruha, tukagenda turaruha, tukagendana imiruho, umuntu akagendana intundu n'umubabaro n'agahinda. Wowe mugahura muhana yambu, mugabo iwe indani hariko hakaye urubeya rwinshi. Mugahura muhana yambu, niyo hoba rukuza gukoranira hano mu rusengero ukamubonaje mugabo azanye umutumba gusa, umutima wiwe uri kure cyane kubera amagorwa kanaka. Nikigwanisho satani abazanye, nibigwanisho, ikigwanisho bya satani. Twihebure, ducike intege, tubone yuko bitagishoboka, tubone yuko bitagipfa byarakunze, tubone yuko tutazopfa twarakize. Erega barabizana no mu mitima y'abantu bazi ko bacumuye. Haje gituma Bibiliya ivuga ngo niho ibyaha byawe byo bitukura bigasa n'amaraso n'agahama bigatukura tukutuku bizokwera derenga sherege. Erega nawo nyene rijya n'ijambo ryo kuremesha abantu bacumuye byinshi. Umutima ukihebura ukabona ko ibyaha wakoze utopfa warabibabariwe, ariko amaraso ya Yesu Kristo, haleluya, amaraso Yesu yavuye ku musaraba, iyo yogeje ico y'ibyaha ntiwomenya ko hari byahigeze, kuko Imana ntisubira kubiharura. Iyo abantu rero tugenda twihebuye tugacika intege, umengo ntaco tuzovamwo. Urumva uharura imyaka umaze, ubwo jewe ndacabyara, uharura imyaka umaze, none itunga ko mu Burundi dukenye ubwo jewe ndacarironga. Ugaharura imyaka umaze, ukagumuraba we ntugira inshuti mu bakoroneri, ntugira inshuti mu bagenerale, ntugira inshuti mu bashinga amateka, ntugira inshuti mu bashikiranganje, ntugira umutima ukazokwihebura. Kumbe na yeri ya satani agomba ko twibagira Imana n'ibyagezwe byayo, kuko namba twokwibuka Imana twokwibuka ko isumba izo nzego zose mbeje kudondagura. Namba twomenya ko duvise Imana twomenya ko ari yihambaye kurusha ipete rya nyuma riri ku isi rya marishari, ko ariyo ifise ububasha bwo gukinga. Ugasanga satani rero araduciye intege, tukamana intege. Muzosanga benshi barahevye ibikorwa by'Imana, niyo hari uri karabikora akabikorana umubabaro n'agahinda. Ariko ngomba ngo ndababwire, Imana yanteye iteka, sinoreka kuyivuga. Hari undi muri imvye ngo je nabo twe nabo mu nzu yanje, kajya akantu ry'Abanyarwanda bavuze nabo mu nzu yanje tuzokorera, je n'inzu yanje tuzakorera Uwiteka, waduhaye amazi tunyotewe.
je n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka Imana, nzoyishingira intahe, ababanyi nzobabwira ko ubu ndi ideni ndaririha. Abantu bose nzobabwira ko Imana yanteye iteka, ko nicara ngasangira n'abagenerale, ko nicara ngasangira n'abakoronteri, ko nicara nkagendana n'abantu nka mwebwe, kandi ntacyo wongaya. Amagogo yo urazi utonze ku ibotike atamahera wajanye, no kuvuga usanze hari abakiriya nka 6-8 uguma inyuma, sivyo? Uguma uraba ingene baheza, hari uzubona uwundi aje ukibaza none bahera ryari kugira ndamwe nturinda nguca imbere y'abazanye amahera, nivyo kunda siko. Hanyuma rero iyo ubonye uguma wegera ukazubona urashikiriwe, burya wobaza ngo uwo muceri ubwo nturimwe amabuye, amanyama bayahezesha, naho yoba ariyo menshi kurusha umuceri, utombo yakawuguha urayahekenya cyangwa ureke. Ariko ujyanye akanoti ku ibotike, Imana ishimwe kwe. N'abantu bose usanga batonze bavuga ati aho mwahagarariye aho mbi, uwo muceri wo nangahe kumenga harimwe amabuye, urabivuga neza bikavugika. Imana ishimwe. Aho tutageze ejo tuzohagera ejo haza. Nivy'ukuri, kuko nta nshuti mfise yabinkoreye, ni Imana. Ya ndirimbo rero nayivuga ngo iki, ya ndirimbo muri mwe twavuga imwe y'Igiswahili, hariho agace nibuka ko nanjye sindayizi yose. Hajya kajya gace kavuga ngo haijaririsha mapito, ntacyo bitwaye kuvyo waciyemo, ntacyo bitwaye kuvyo bakuvuzeko, sivyo? Mbega ikindi haijaririshe tena kingine cha tatu, mapito yako waliosema kwako. Au ya hariya kandi menga kagira gatatu imbere yo gushikira story ya. Usiangalie story yako, nturabe kahise kawe, ntuharure ngo so wawe nta modoka yaguze ngo wihebure ngo ntayo wogura, uzoyigura mu izina rya Yesu Kristo. N'ububasha bw'Imana, ntuzogende ngo wihebure unangalia story yako kahise, ati papa yapfuye ari umupangayi, yapfuye atacamaze, ukiyigera ngo nawe uzopfura umupangayi. Oya, mu izina rya Yesu Kristo, namba zodushumbusha no muri ubuzima uzoyubaka, wubake n'izo upangisha. Bitonde gusa bagabe abariko barakugaragaza gati, uzoreke kubihora, ariko bazomaramara mu bwenge. Ariko uzobahembure, uzobafashe, uce bugufi gose, kuko Yesu ni Imana yatsinze n'urupfu, yamara yaciye bugufi kurusha. Araba musi kure, duce bugufi hama twumire ku Mana. Umuntu umwe yatwegishije aha, yari representante gare finesse, kandi harahanyene mugabo sinibuka ko akakara kasinze ko kara kandi brad of fair nawe ninde wazangwa nyitege. Yaratubwiye ati abantu babiri, aha niho ngomba guhereza, bafatanye brad of fair gutya, urumva urarondera no mu maguru bugikomeye, umugongo ntuburanyagara nkuko, kuko biva hose saha mu kuboko gusa, nino mu mbavu buri, hanyuma mugaca mugenda. Hariho ukurindira mbere akashaka akakwihoza ukamengura mujanye, bimuhora mubibona ndabizi. Haraho umenga arakuregeje, wowe ukabona ko ukamengura nentewe, mugabo arahashiramwe ikindi gitensi cyo kudoga umusozi, ukabona araje itwato kuvuga twose ari wishimiye akakurambika aha. Finesse rero ariko aratwigisha, yavuze ati abo bantu bari babiri gutya nyene, bari babiri nyene. Wa mugabo ngo acarazwe ati umwe bariko bafatanganye,
aramwongorera buke sinzi ko arabandi bavyumvise ati burya ndatomboye kubona untanze burya hari hasigaye nk'iyindi segonda imwe wari wampejeje wari wanyaye uwo muntu aca atangura kwihebura ati yo kumbe yo nemera isegonda nari nciye umudari utya niko tumeze rero turiko turagwana n'isi na satani n'inyama turiko turagwana no kwihebura turiko turagwana n'amaganya kwiganyira bimeze uko kandi vyiza navyo reka Kristo ntabeshe none siko yabwiye Petero ati Petero umuntu wese yahevye ibintu bingana uko onye kubwanje no kubw'ubutumwa bwiza azobishumbushwa umurengera haba muri ubu bugingo si mpaka mbinguni oya no ngaha tukiraha turimbura kuvyo twarimye twarubashimana yadutera iteka ubu rero tumeze gutya nagomba ndakubwirira rafiki yangu reka kuruha gumizako inyishu yawe Imana yayifise mu maboko gumya reka kurekura reka maganya himbaza Imana yaremye isi n'ijuru kuko ifise inyishu ndabahaye kaza baririmbye natevye nabo sinzi gituma bataciye baza kare hari igihe bahora baza atawurinze kubahamagara nimuze kare indirimbo nasavye mwayumvise namwe nimuhaguruke tuyigigize tuyihotore uyiririmbe neza ntacyo bitwaye ivyo wowe uri kuracamwo ariko wizera Imana gusa ntacyo bitwaye ivyo kwihebura ivyo abandi baguhenda ivyo kuvuga ngo mu Burundi tuzopfa turabakene ivyo ntacyo biriko ariko wewe uraba Imana yashize inyenyeri hajya hejuru ku ijuru yashizeho ibiyaga binini binini na bito abari iyo gusa bari yo dushinga ijisho hama tugumye biri mu kugenda neza haijaririshe mapito yetu twese n'amashi bukebuke haijalishi waliyosema kwako, haijalishi mapito yako, usiangalie historia yako nzuri, wewe songa mbele, songa mbele, songa mbele tu, mema yako mbele. Agatama ka Yesu yiko wapi? Stani n'umurongozi wa korale byizigiro akubitiye he? Ndagushimiye cyane kuko wangabiye 30,000 mwishira hamwe nagira njemwo basaba 50,000 nanje nari mfise 20 atarenga ni wangabiye 30 baranyakira mwishira hamwe ubu kugira ngo ujinjiremo utanga miliyoni 5 Imana iguhezagire iguha umugisha haijalishi waliyosema kwako, haijalishi mapito yako, usiangalie historia yako tu, wewe songa mbele, wewe songa mbele, songa mbele, songa mbele tu, mema yako mbele. Haijalishi waliyosema kwako, haijalishi mapito yako, usiangalie historia yako tu, wewe songa mbele, wewe songa mbele, songa mbele tu, songa mbele tu, mema yako mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, wewe songa mbele, wewe songa mbele tu,
fuata neno la Mungu alilosema kwa usikate tamaa, usikate tamaa, kaza mwendo tu, kaza mwendo tu, ukaribu kufikia ahadi yako. Ndugu yangu songa mbele, songa mbele, usikate tamaa, songa mbele tu, fuata neno la Mungu alilosema kwa usikate tamaa, usikate tamaa, kaza mwendo tu, kaza mwendo tu, ukaribu kufikia. Makofi, makofi, makofi. Hey, Jesus, Jesus. Songa mbele tu, usikate tamaa. Bwana yuko pamoja na wewe. Hallelujah, hallelujah. Sasa inawezekana kwamba umepitia mambo makuu, tena yawezekana historia yako sio nzuri, lakini jipe moyo, ndivyo Bwana asema. Jipe moyo ndugu, jipe moyo mama, kaza mwendo ndugu, Mungu yakubiri. Songa mbele, songa mbele, wewe songa mbele, songa mbele tu, wewe songa mbele tu, fuata neno la Mungu alilosema kwa usikate tamaa, usikate tamaa, kaza mwendo tu, kaza mwendo tu, ukaribu kufikia ahadi yako. Cheza kidogo, cheza. Cheza, cheza, cheza. Hallelujah. Hallelujah. Cheza, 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 cheza. Makofi kwa Yesu. Yakome.